Bubagra no ma Chini bubagrani mwkhwng. Awo ta thwilai sithung. Chini bubagrani imang. Nini mwkhang wng sithung. Chini bubagrani mwkhwng. Awo ta thwilai sithung. Chini bubagrani imang. Nini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi thangnai rok, dophani swrangmung nangkha. Chini bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai. আগে কি করতাম? ওই দেখেন, একটা গানের মধ্যে ছিল, আগে কি সুন্দর দিন কাটাইতাম আমরা, আগে কি সুন্দর দিন কাটাইতাম। এইগুলো সুন্দর দিন। এখন হিন্দু মুসলমানদেরকে যারা, মুসলমানদেরকে ভারত যেতে ভয় পায়, কেন ভয় পাইছে? সুন্দরবন পাড়া। Chwng Notun Bazar Higher Secondary School matho oro bwchalaijak. Chini tini chini mass gathering ni ulo Bumrachhara Village Committee theke 22 family ni 56 voters ebong Birganj ni teibo amchai amchai ni tei prai 10 family ni voters miliwi total 32 families ni 90 voters BJP IPFT yakarwi tini Tipra Motha o phaikha. Ebong bo chini takhuk tei bukhuk songno lamjaknani bagwi oro tongo EM Dolly Reang, chini district president Hasiram Reang, tongo chini former MLA Purbo Mohan Tripura, chini leader Sanjay Manik Tripura, Amba Uchoi, tei Hironmoy Tripura kosongrok, chwng oro chini o kwtal phainai takhuk tei bukhuk chwngno lamjak songna bagwi tongo. Tipra Motha ayuk lokthung.